Hai Sobat Mantul, sebelumnya kita mau ngucapin selamat tahun baru 2021. Semoga apa yang kita semogakan dapat tercapai di tahun 2021 ini ya. Dan di awal tahun ini kita mau unboxing soundbar gaming dari Soai. Soai sendiri merek Cina yang produk-produknya itu udah bestseller banget di marketplace luar. Jadi sekarang kita mau unboxing yang tipe SH39. Di sini kita bisa ngeliat di bagian luarnya ada gambar speakernya yang warna-warni. Dan di bagian bawahnya ada fitur-fiturnya tapi dalam bahasa Cina. Yang di sini juga ada fiturnya juga, cuman ini dalam bahasa Cina jadi kita skip aja. Yang itu kita bahas nanti. Jadi di dalam box ini full bahasa Cina karena emang belum ada versi internasionalnya. Dan kalau kita buka boxnya, di sini ada manual booknya. Ini fullnya masih bahasa Cina juga. Kalau saya translate ini isinya tentang cara pairing dan reset dan lain-lain. Dan ada foam buat ngelindungin si speakernya. Untuk aksesorisnya, yang pertama ada kabel micro USB untuk ngecas si speakernya. Lalu ada kabel aux jack to jack 3,5 mm. Dan di sini ada speakernya. Untuk ukurannya sendiri masih mirip kayak Miva K3 yang pernah kita unboxing sebelumnya, tapi agak gede sedikit dan bentuknya ini curvy gitu ya, jadi mencekung. Nah, kalau dibuka jadi kayak gini. Di bagian atasnya ada 4 buah speaker dan platingnya ini kayak kaca gitu, jadi mirror, kita bisa ngaca di atasnya. Di bagian bawahnya ada mechanical access button buat kontrol si speakernya. Di bagian belakang ada beberapa port, ada port USB, port DC untuk charging, port aux, port mic, dan slot micro SD dan lubang untuk reset si speakernya kalau speaker ini malfungsi. Di bagian bawah speakernya hanya ada karet pad biar si speakernya nggak kemana-mana kalau ditaruh. Sekarang kita cobain hold beberapa detik yang paling kanan untuk nyalain si speakernya. Nah, sekarang di sini kita bisa lihat ada jam digitalnya dan kita langsung masuk ke mode Bluetooth untuk di pairing. Untuk tombol kontrol ini ada beberapa tombol. Nah, kita jelasin satu-satu. Yang pertama ini ada tombol untuk ganti mode. Jadi sekarang kita kan ada di mode Bluetooth. Kita bisa ganti ke mode FM atau radio dengan ngeklik tombol ini. Lalu ada 2 tombol untuk set alarm. Nah, yang satu ini untuk ngatur jam yang di tengah. Yang satu ini untuk mengetahui suhu sekitar, temperaturnya berapa. Lalu ada kontrol volume plus dan minus. Dan ada tombol Soai. Nah, yang ini untuk switch ke mode gaming. Lalu ada tombol untuk next lagu, tombol spacebar untuk pause dan play, dan tombol untuk ke previous song. Dan yang terakhir untuk tombol ngatur kedipan si lampu RGB-nya ini. Nah, ini nih yang keren, speakernya aja buttonnya pakai blue switch. Nggak kalah kayak keyboard gaming zaman sekarang. Nah, sekarang kita coba dengar suaranya dan kontrol-kontrol buttonnya. So far pakai speaker ini enak banget sih buat denger lagu, bassnya mantep dan surroundnya juga dapet karena emang bentuknya yang agak rounded ya. Buat ngegame sama aja kayak TWS, speaker ini masih ada delaynya karena dia masih pakai Bluetooth. Tapi untuk kualitas suara sendiri dibanding dengan Miva K3 ini masih lebih bagus dan lebih bulat suaranya menurut saya. Untuk build quality oke banget, agak berat dan bahannya solid.
multifungsi dan sangat ngebantu banget buat ditaruh di PC setup kalian. Access button untuk kontrolnya juga nyaman dipakai karena pakai blue switch. Untuk harganya dibanderol di harga Rp899.000. Buat kalian yang minat sama speaker ini, saya taruh link pembeliannya di deskripsi di bawah ya. Mungkin segitu dulu video unboxing dan short review dari Mantus. Jangan lupa buat like, comment, dan subscribe. See you in the next video. Goodbye.